Irido ang tulong persona kan maaksidente sa tinampong sakop kan nato sa ngay Camarines Sur alas 7:29 nin aga kasuudma. Sa impormasyon, lunad kan sa iyang motorsiklo pasiring kuta sa highway si Mariano Umbao asinan sa iyang backride. Alaga dainan siparan kan padangadang na motorsiklo na pigmamaneho naman ni Virgilio de los Santos ang motorsiklo ni Umbao na nauli sa nasabing biskwido. Naghahanap ng witness ang PNP ma'am doon sa pinangyarihan kitong pero may may initial naman ma'am na na resultang sa mga IOC kasi ma'am papaluwasan itong motor ni Virgilio duman sa pinaka primary road. Ibig sabihin ma'am, pag maluwas ka po baga ma'am, pag bago ka mag-executing kung malaw ka sa sarong hiliwan mo na left and right kung may papaabuton. Kaya lang ma'am pag siguro ma'am baka data na na mabilis man mabilis si dalagan kini yung motor ni Virgilio de los Santos dahil siya nakapreno kaagad. Kaya siya po sinagbangga. Maswerteng minor injury sana ang sinapok kan mga imbweltong persona na tulos man napigdalagan sa pinakaraning ospital. Darag po kaya na yan pagkata sa tinampo siguro doon po proper PPE, may helmet, nakapantalon. Kung ano pong kan sa tuyong LTO, magdara ng lisensya. As in dapat daw ka mo magbigay ng hindi mga dalan. Sa presente, nakaluwas na sa ospital ang duwang driver. Mantang nagpaparahay-rahay pa ang backride ni Umbao na binistong si Maria Cristina Umbao. Kayo ma'am, mauruli ma'am po sinda ma'am kung anong kadaklan ma'am sa mga experience mo sa vehicular accident, sa traffic accident. Yan po baga ma'am, data man yan, dahil yan tinutuyo. Mga kuha sa offense, mga data man yan hinahagad, aksidente nga ni. Kaya pagano, tinatawan mo yung na mag-uruli sinda kung Pagirumdum kan otoridad urog na sa mga motorista, magbalon perminin labing pag-iingat asin maging disiplinado sa dalan. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorny Miranda.